Diphu rongsopi la Arlong adolong, Chin adolong mate Diphu flyover la non selam bom along neli tongsekot pen pherangke amei kepha alamthe abang lapu helo. Pini APHLC atum Samson Teron kehai atum pherangke amei kepha along ladak Diphu flyover along nelitum pen Bongchin Arnam kipu lapen se karkli pon pen alam aphuthak kapapho pon do KKCA aphan. Lasi nelitum kipu dai abang ke lahelo. Labangso a flyover along ke APHLC pu J I Kathar a party ke kecheng pen ta dak ke alam kinang dover lake dopik hanjang. Lake chethan masi un-elo. Seta nelitum kipu abang ke alanglitum pini pherangke amei kedo ahut la Diphu rongsopi along kekimji pura KKCA atum pen Bongchin Arnam kipu. Laso kipu pen ajoksi dolong ta kirulo lapen machine kereng hai ta thururu chingthururu chingthurairai detlo, la-an rat aphan kapachobai pusi kipu. Lasi neli ahokpet alam kaningjeji abang ke nelitum nang rat aphan thanjirpo. Labangso Diphu rongsopi flyover kekim ahut kerang ahut ta nelitum ke chinidunde. Lapen nelitum aphan nang-arjuje. Lapen nelitum aphan nangkachingki ta abang kenangsot ave. Ladak Rongpharpi Rongbe akumlin ta komantu tong katerek ne ladak nelitum thekdunde. Lapen lahai ke nelitum chepanidengdunde. Aphi ladak Diphu rongsopi along flyover kimbom pen kereng heno dak, machine hini ta heno dak chingthu punpun det la ajor abang chingthurai pu ajoine si neliphan Biswas alangli lapen Chetri alangli ladak MD atum engineer top akethe akethe a level a contractor engineer atum neliphan phone nanglolo. Je nanglitum kardom karpi atum do pute nelitum akereng a machine amukha kam keklem an ta dak tikup tik anlo heno-etlo pusi nangpulo. Lasi heno-etlo pulotangte kosonlo keklem nangpo. Ba heno-etlo pusi nangpulo, amat neli thakdunlo. Ante neli le kethekpet pu kali, nelitum ahamphang do, nelitum charjulang kopi kosonsi klem nangma pu amatsi kechengsi laso machine or ritha, nelitum isi aron do, buti kepan nangji pusi longle ahi-i ti ason ingchin nuyok nuyam la kachingkoi apo ahi-i ti hinang pusi kechengsi lo machine chingkoidet pen buti nangpanphitlo. Laso buti panphit pen, o ante ansose keklem kerok ke, keran keme aphan, la itum a Karbi Anglong ta kachingthur mesen nangji aphan apot, arnam arni pen ahai hangpondet nang, than chini ta arkli nang pusi ilitum Diphu athan, Diphu Inglongkiri akesar, ariso, lapen ke sonak thak, penang an athan themuchot chot, arnam themuchot chot athan aphan nelitum amen amun dak tokponsi nelitum arklilo. Lapen laso karkli cheng ahut ta asap o bumut bokan me-o-edet si puthot adap arkli klukiplo. Laso dak thaksi labangso ase karkli ke, ladak nelitum KKCA pen ke West Karbi Anglong pen dak kurusar do, lapen East Karbi Anglong along ta pen ana kurusar do, nelitum kurusar, pen ana kurusar aphan kapangrum, akhai lo, akhai lo kurusar, lapen dak Diphu Tebok Terai kurusar pangrum si nelitum phong phli anlo karkli ladak. Phong phli an arkli si non akam ta klembomlo. Lasi neli kipu dai abang ke lapu helo, rat aphan pherangke amei kedo ta, kethan ta alanglitum anghu chiklikle ma kopusi rat akam keklem pen lason rat aphan kapachobai ma pherangke amei kepha pen ta. Alanglitum nangchinidun ma ladak Diphu rongsopi flyover kaselam ahut, nelitum pensi Bongchin Arnam kipu pu a video asabut ahakhi do ma. Laso det Bongchin Arnam pudet pensi laso di flyover kaheno nanglo, machine kaheno, kereng kaheno nanglo pu kaningje ke akehai Sersing Bey. Alangli si kaningje, nelitum theklonglo. Alangli itum kopi koson ne rat akam keklem, APHLC a party along amatsi, hala phak aphek le phek-e along kilip kosonsi chepati bung aja. Neli akaprek pu ingjungte, je athang a-proof avepin pensi Diphu rongsopi along ke KKCA pen Bongchin Arnam kipudun se karklidun ajoine si, hala mi kereng machine ta heno laplo tangho, chingthurairai detlo. Tangte laso ko neli repeat ingtunglo, nelitum ke thangta chinine, ladak accident phodet aphi si, chingkoi-et aphi si, kereng heno-et aphi si, nelitum along ke kevang pina. Lasi neli pudai abang ke APHLC abang ke thang chinine tongtap tongpru pina. Hala amahang kethek arta ta nonsi ningkan throksi baksi dolang tema jo. Oso atibi lang. Hala rong along maibor kapathudun. Pine kongtolong kedoi, jo lapuson arta pinak lang pusi thang kachini avelo neli kipudai abang. Lake rat akam kasolai lei putangte alanglitum non beda thekche lang charli pi kenang la. Nelitum aphan nangjongji putangte, oh, KKCA atum pen lapuson, lapuson, lapuson pu keklem ta nelitum ta kerem alam do nai. Netum diya kachohang meme alam ta do nangji. Netum kechokche alam ta netum ta kachikubir bhai ready do. Netum kaiketa netum ke lahai ke netum ke ready lo. Lasi alangli lason nangkipu abang ke chokchepiklo, lapen laso apharangke amei alanglitum kepha along lason aron barim aphansi alanglitum kipudam. Lake direct neli pudam dak ko Sersing Bey inut alangli aron barim aphansi lake kahijim ason theklonglo. Theklongpo abangke Bongchin Arnam kipu ajoine pensi Diphu rongsopi kereng heno daklo pu mati di. Nelitum penap angbong KKCA havar an netum cheparju-etlo, penap angbong netum alangli pharman pen netum ladak company atum ta do. Accident det aphisi KKCA aphan nangkehang pulotangte Sersing Bey la Karbi Anglong arat aphan diya chohang nangpo. Lapen accident det aphrangsi KKCA atum kevang pute lake netumsi diya chohangpo. Ta netum ke tang accident etlo pu aphi newspaper dunia along klang-et aphisi netum ke se artilo, se artilo pensi KKCA pen ako pherangke amei dunlo. Je laso accident det ajoinesi netum KKCA pen news pherangke along netum thanlo sota. Accident det aphisi netum news ta kachehanglo, arki ahutsi netum ta kehanglo. Lasi non laso abangke netum ladak laso adolong Diphu rongsopi along flyover selamlo tangte arni so vareji, Diphu rongsopi along flyover selam longle pu la APHLC a-party atum alam ki kedo alam ki along thotsi neli ta, neliphan ta alam ki nangpipon. Alangli laso adolong chelengle chelengle APHLC atum seta selambomlo jo, tang kaikai lo. Lang lang mesenlo ke jo. Lasi rat aphan, rat akam keklem atum pulotangte matha peme nangji, munthi peme nangji. Lasi neli ke kechopu alanglitum aphan. Rat akam klem pote klem peme non, lapu rat aphan news pimelo pu amat, lam ningje theklo pu amat, kalili kalanglang chok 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 che abangke, alanglitum abangke chokche. Lapen non ason ahut abangke, api pen ahiru abong pen amar thupo asai amu abangke alanglitum pachetpon nangne lake chokche. Neli pudang lahelo. Tum neli inver chepathek pen. Nelitum Samson Teron aphan netum pensi kehanglo. Seta lahai alam kadokave bai netum penap alongsi netum song do-an pen netum chingvaipo, penap angbongsi netum pherangke amei netum phapo, just ta penap nangphapo alangliphan, koson kopi angdeng, koson ma keklem ni an abangke netum chingvaipo. Ta pini apherangke kedam along netum aphan juno dak. Netum Bongchin Arnam kipu ajoine pen, Segarkli ajoine pensi, la Diphu rongsopi akereng kachingkoi dolong kaheno nang pu ke lake, Karbi aron barim aphansi alangli ke nangkelang dunselet neli chini ateng ke. Alangli thang asakhi asabur ave, news alang ma langle ma, paper alang ma langle ma, netum Diphu rongsopi along si Nagarkli pho throk throksi na ke, si asi na arting do, arting det pensi ke laso abangke non theklong philo netum. Kalima lang di, lasi lake chokche lake. Lasi alanglitum ke lake rat akam keklemji abangke pathipik lang charli-o nang lang non abangke apun damde, achak damde, apun ave achak ave, rat aphan kasolai apun achak ave. Lang cholo. Pare kasedeng pen hala rong arak along song katangnak, kahala kangrong lahai si thek-i ma aphan cholo. Seta aron pen chesong nang, aron pen klempon nang, neli ta nang support ji ke, APHLC a-party mesen pute neli amatsi vote nangjokji, pen neli rat amatsi neli nangtum along nangparjap dunji ke. Lasi neli puriar along ta Christian do, Lokhimon do, Joyguru do, ajat do, seta non son Karkli along thang nangchinidunde pin pensi laso abang kaningje ke lake. Neli pudai ke hala ningkan throksi belang masi kongtolong kedoi a-party asonsi mandet. Thang kachini, mandet.